Сывлӑх сунатӑп хаклӑ ентешсем, тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Халӗ педиатрсем ҫеҫ мар, ытти тухтӑрсем те йышӑнаҫҫӗ. Шупашкарта Афанасьев урамӗнче юсав хыҫҫӑн ача-пӑча поликлиники уҫӑлчӗ. Пӗр вырӑнта иккӗмӗш хут. Иртнинче Хирпуҫ ял тӑрӑхӗнче пурӑнакансем пирӗн пултарулӑх ушкӑнне ҫул ҫуккине пӗлтернӗччӗ. Хальхинче хӑйсен савӑнӑҫне пирӗнпе пайлаҫҫӗ. Пӗлӳ ҫурчӗ те, кану вырӑнӗ те. Тӗлли-паллисӗр хунавсемпе тӗмсем вырӑнне кадет корпусӗ тата хӑтлӑ парк пулӗ. Кӑҫалхи ҫу уйӑхӗнче пирӗн редакцие вӑрнарсем шӑнкӑравласа тухнӑччӗ. Йӗркеллӗ ҫул ҫуккипе шкул автобусӗ ҫаврӑнса ӳкме пултарнипе сехӗрленнӗ ял-йыш пулӑшу ыйтнӑччӗ. Ҫакӑн чух вырӑнтан хускалнӑ лав самай инҫе кайнӑ иккен. Кирпуҫран Ачча ялне пурӑнакан тӑкӑрлӑка пӗр-пӗринчен ултӑ ҫухрӑм та 400 метр уйӑрать. Нумаях та мар пек, анчах ҫил-тӑманра е ҫумӑрта шкула ҫӳрекен шӑпӑрлансемшӗн тертленмелӗх пур. Ӑна пӗлтерех 153 миллион тенкӗлӗх нухратпа сарса ҫитерме тӗллев лартнӑ. Анчах тӗппипе хырса хӑварнӑ ҫулӑн икӗ ҫухрӑмне вӗҫлеме кӗрхи ҫумӑрсем чӑрмантарнӑ. Пуҫарнӑ ӗҫ пӑчланнӑ. Кӑҫалхи ҫуркунне вара куҫҫульпе пулӑшу ыйтнӑччӗ халӑх. Чун ыратать, макравӗ. Макӑрса калам. Старикки вилес пек выртать. Сӗтӗнме килес пирӗн пата. Ати хирпуҫне валли усам, Шӑхасан урлӑ ҫаврӑнаҫҫӗ хирпуҫне. Пирӗн хирпуҫне ҫитме 2 километр. Эпир кунта ҫул ҫуккипе пӗр вӑхӑт каялла Шӑхасан урлӑ ҫаврӑнса представь хирпуҫне тепӗр 70-75 километр. 2 километр вырӑнне 75 километр ҫӳренӗ пӗр. Ҫӳренӗ. Халӗ ҫак асапа усал тӗлӗк пек кӑна аса илеҫҫӗ рункӑсем. Эпир иксӗмӗр шӑллӑмпа ҫуранах ҫӳреппӗрччӗ. Ҫумӑр та ҫӑватчӗ, вачӑкатчӗ, урасем те хӑвӑрт пылчӑкланатчӗҫ. Кашни кун ҫын пек ҫӳренӗччӗ. Анчах та халь ҫулне сарнӑччӗ те автобус та хӑвӑрт ҫитрӗ. Эпир шӑллӑмпа иксӗмӗрех те хавас. Паянхи кун та ҫак ҫул мана савӑнтарать. Ҫумӑр ҫӑвать е ҫил-тӑман, телейлӗ ҫул пулӗ халӗ ялан. Вӑрнар районӗнчи Рункӑ таврашӗнче пурӑнакан ҫынсемшӗн. Юрӑри пек тикӗс выртакан ҫул тӑрӑх ҫӳреме пурте хапӑл. Астӑватӑр пулсан, ҫак ҫул лаптӑкӗнче пирӗн машина та лакса ларнӑччӗ. Паян вара эпир тип-тикӗс ҫулпа чип-чиперех ҫитрӗмӗр. Ҫак вырӑнтах ҫав халӑхах пуҫтарӑннӑ тепӗр хут. Нуша мар, савӑнӑҫ пӗрлештернӗ ҫынсене эпир ҫитнӗ кун. Паян ҫакӑнта халӗ Рункӑ ялӗнчен, ҫывӑхри ялсенчен, Хирпуҫӗнчен, Аччаран пуҫтарӑннӑ халӑхсем тав сӑмахӗ каласшӑн. Ҫакӑн пек яка ҫулпа ҫӳреме пуҫланӑшӑн. Халӑх нушине, мӗнле каламалла, пӗрремӗш вырӑна хурса ҫын пек тӑрӑшса ӗҫлеме сывлӑх пултӑр. Ҫул-йӗр министрне чун-чӗререн тав тӑватпӑр. Ҫакӑнти телевидение килсе кайнӑ хыҫҫӑн сюжет кӑтартрӗҫ, хӑй выступать турӗ, пӗрремӗш июль валли ҫул-йӗре тӑватпӑр тесе каларӗ те, паянхи куна туса пӗтерчӗ. Виҫӗ ялтан тухакан ҫулсем хӗресленнӗ вырӑнта халь урӑх калаҫу. Хаваслӑ та лӑпкӑ. Республика аллинчи ҫула сарса ҫитернӗ тӗслӗх вырӑнти пуҫлӑхсене теветкеллӗрех пулма хистет. Район центрӗнче Хирпуҫа кунне пилӗк-улттӑ хутлакан маршруткӑна Рункӑна та ярасшӑн. Ун валли ҫул юппинчен пӗчӗк яла ҫитмелли 900 метра та сарасшӑн вӗсем. Районный администраци проект хатӗрленӗ. Торговать тума касторги сайт ҫине лартнӑ. Торга 27 июльте пулать. Ара 1 сентябрьте туса пӗтермелле. Хальлӗхе вара Вӑрнар районӗнчи Хирпуҫ ҫавра ҫулне уявлама хатӗрленет. Утӑ уйӑхӗн 15-мӗшӗ тӗлне ҫул-йӗр ҫинчи вак-тӗвеке сапласа ҫитересшӗн. 500 ҫул каялла никӗсленнӗ ял уявне Рункӑра пурӑнакансем те ҫӑмӑллӑнах ҫитсе курайӗҫ. Эппин, ҫитес шӑматкуна палӑртнӑ уяв кӗреки йышлӑрах та, савӑнӑҫлӑрах та пулӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Игорь Зверев. Текех черетре тӑрса вӑхӑта ирттермелле мар. Ку е вӑл тухтӑр патне аякри больницӑна ҫӳремелле мар. Тӗп хулари пӗрремӗш ача-пӑча больницин Афанасьев урамӗнчи филиалӗ тӗп юсав хыҫҫӑн савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Шупашкарти Мускав районӗнче ҫулсерен йыш хушӑнса пырать. Ҫакна тӗпе хурса поликлиникӑна юсаса ҫӗнетме йышӑннӑ та. Настя Шипеева кунта паян 5 уйӑхри пепкипе массажа килнӗ. Тӑватӑ ача амӑшӗ халӗ ыттисене никампа хӑвармасӑр пӗрле илсе килме пултарать. Кунта нумай ача, паллах, вӗсене кунта мӗнпе те пулин интереслентермелле. Халӗ вӗсем кунта выляма, мультфильм курма та, ҫемҫе дивансем ҫинче ларма та пултараҫҫӗ. Эпӗ халь больницӑра канатӑп тесен те юрать. Малтан кунта пӗчӗкскерсене педиатрсем ҫеҫ йышӑннӑ. тунӑ. Ытти тухтӑрсем филиалӑн тӗп корпусӗнче йышӑннӑ. Вӑл вара Ахазов урамӗнче вырнаҫнӑ. Больница аякра пулнӑран ашшӗпе амӑшӗн такси чӗнме те тивнӗ. Ку вара кӗсьене ҫӳхетет. Виҫӗ-тӑватӑ уйӑх каялла кунта килнӗ пулсан условисем япӑхрахчӗ. Паянхи кун кунта пӑхсан питӗ хитре. Анализӗ те кунта, диспансеризацине те кунтах тухма пулать, физиотерапи енӗпе те кунтах лечени илме пулать. И сотрудниксем валли эпир ӗҫлемешкӗн условисем питӗ лайӑх туса патӑмӑр. Йывӑр пурнӑҫпа пурӑнаканнисем те кунта килме пултараҫҫӗ. 5000 ача паян ку поликлиникӑра пирӗн тухтӑрсем патне килсе сипленме пултараҫҫӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пӳлӗмсене пӑхса ҫаврӑннӑ май республикӑра ҫынсене пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтересси патшалӑх тӗллевӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫулсерен чӑн-чӑн сывӑ ача-пӑча шайӗ ӳссе пырать. Ку мана савӑнтарать. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн ашшӗ-амӑшсем те ачисене юратни пирки урӑхларах пӑхаҫҫӗ. Унсӑр пуҫне медицина паянхи куна вӑйланнӑҫемӗн вӑйланса пырать. Виҫҫӗмӗш, тӗрлӗ тӗслӗ томографсем, ҫӗнӗ томографсем илнӗ майӑн эпир ача пӗчӗккӗ чухнех мӗнле унӑн чир пур, ӑна чирне тупса медицина работниксем диагноз лартса вӑхӑтра сыватаҫҫӗ. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен Шупашкарта ҫӗнӗ кадет шкулӗ ӗҫлеме пуҫласси пирки эпир пӗрре мар каласа панӑччӗ. Иртнӗ кӑларӑмсенчен пӗринче строительство лапамне те ҫитсе курнӑччӗ. Паянхи кадетсем вара ӑҫта тата мӗнле пурӑнаҫҫӗ-ха? Кочетов ячӗллӗ кадет шкулӗнче вӗреннӗ вӑхӑта Кирилл Васильев нихӑҫан та манмӗ. Пилӗк ҫул пӗр сисӗнмесӗр иртрӗ тет вӑл. Ҫирӗп дисциплина, стройпа утасси, ҫар ӗҫӗ ӗмӗрлӗхех пурнӑҫа кӗнине пӗлтерет вӑл. Военный – это мое. Ҫар профессийӗ манӑн пулнине тӳрех ӑнлантӑм. Ҫак кунсенче эпӗ Мускава ҫар институтне вӗренме каятӑп. Шкул 225 вырӑнлӑх, анчах та вӗренме килес текенсем самай ытларах. Мне очень нравится, как учитель физкультуры. Мана физкультура учителӗ ачасен хирӗҫӗвне татса пани килӗшет. Тавлашӑва вӗсем вӑйӑ урлӑ спортзалта уҫӑмлатаҫҫӗ. Ҫапла ӑнланмалӑхсем юлмаҫҫӗ. Кадет шкулӗнче тин ҫар ӗҫне вӗрентеҫҫӗ, анчах та 1932 ҫулта тунӑ ҫуртра тарӑн пӗлӳ илме условисем сахалтарах. Тӗслӗхрен, пӳлӗмсем ҫитменрен хӑш-пӗр уроксене юнашар вырнаҫнӑ иккӗмӗш шкула чупма тивет. Физкультура урокӗсем акт залӗнче иртеҫҫӗ. Ҫӗнӗ корпусра вӗрентӳ пӳлӗмӗсем ҫеҫ пулмӗҫ. Кунта тир, сасӑ ҫыракан студи, киностуди, робототехника кабинечӗ валли те вырӑн тупӑнӗ. 2018 ҫулхи авӑн уйӑхӗнчен хамӑр республикӑри ҫеҫ мар, юнашар регионсенчен ачасем те вӗренме тытӑнӗҫ унта. Кадет корпусне виҫӗ тапхӑрпа хӑпартӗҫ. Малтан вӗрентӳ уйрӑмне, ҫывӑрмалли корпуса, юлашкинчен пӑр катокне тӑвӗҫ. Пирӗн республикӑра ҫӗнӗ корпуса Кадетство проектпа килӗшӳллӗн хӑпартаҫҫӗ. Атӑлҫи тӑрӑхӗнче вӑл улттӑмӗш пулӗ. Кашнин хӑйӗн тивӗҫӗ. Вӗренмелли тата пурӑнмалли условисем вара пур ҫӗрте те пӗр пек пулӗҫ. Тӗслӗхрен, Пушкӑртри кадет корпусӗнче ҫӑлавҫӑсемпе десантниксене хатӗрлеҫҫӗ. Парашютистсем валли кунта мӗн кирли пӗтӗмпех пур. Ятарлӑ тренажерсем ҫинче кадетсем парашютпа сикме вӗренеҫҫӗ. Вӗсене пуҫтарма тата сывлӑшра тӗрлӗ хусканусем тума ӑсталӑхне туптаҫҫӗ. Кунта вӗренекенсен пушӑ вӑхӑт ҫукпа пӗрех. Ирхине уроксенче, унтан спортзалта. Бассейн, ирӗклӗ кӗрешӳ, футбол. Шалти ӗҫсен специалисчӗсене Пермь тӑрӑхӗнче вӗрентеҫҫӗ. Сывлӑшпа космос тата ҫарпа тинӗс енӗпе пӗлӳ илес текенсене вара Чӑваш Енри корпусра хатӗрлеме тытӑнӗҫ. Кадет корпусне хӑпартнӑран трактор тӑвакансен культура ҫурчӗ хыҫӗнчи вӑрмана касаҫҫӗ. Халӑх хушшинче ҫине-ҫинех ҫакӑн пек сас-хура сарӑлать. Ку чӑнласах ҫапла-и, йывӑҫсене касмалла-и, кун пирки халӑх итлевӗнче калаҫрӗҫ. Хальлӗхе кадет шкулӗ пулмалли вырӑнта пушхир, юнашар вӑрман. Вӑл 20 гектар йышӑнать. Планпа килӗшӳллӗн ҫитес ҫул авӑн уйӑхӗнче вӗренӳ ҫурчӗ те хута каймалла. Вӗрентӳ ҫурчӗпе общежитисӗр пуҫне кунта футбол уйӗ, хоккей, баскетбол лапамӗсем пулӗҫ. Эппин, кунти тавралӑх илемленӗ, хӑтлӑрах пулӗ. Хӑшӗ-пӗрне юнашар ӳсекен йывӑҫсене касасси пӑшӑрхантарать. Никам та пытармасть, тӗмӗсене касма тивет, анчах та пӗр каснӑ йывӑҫ вырӑнне специалистсем темиҫе ҫӗннине лартма шантараҫҫӗ. Малашне парк пулӗ, лайӑх парк пулӗ. Унта кирлӗ хитре йывӑҫсем лартӑпӑр, канмалли вырӑн пулӗ, таса сывлӑш пулӗ. Халь кӑна эпӗ ӑна урӑхла каласшӑн мар, бомжатник или вырӑсла тата тӗрӗсрех каласан гадежник вӑл. Ҫав япала пӗтет. Ҫак территоришӗн питӗ кирлӗ объект пулать. Ӗнер эпӗ периметрпа ҫӳрерӗм, ҫак шалчасем ҫапнӑччӗ унта. Унта тӗрӗссипе йӗркеллӗ, лайӑх, кирлӗ йывӑҫсем лекмеҫҫӗ. Вырӑсла поросль теҫ. Вӗсем нумай пулмасть пӗр 78 ҫул каялла шӑтса тухнӑ та вӗсене шутласан, конечно, унта ҫӗршер хӑвасем те пур. Унта ӑвӑс. Даже Америка кленӗ унта ӳссе ларнӑ. Вӗсене тасатмаллах. Кунпа халӑх та килӗшет. Кадет шкулне туса пӗтерсен юнашар вырнаҫнӑ ҫуртсенче пурӑнакансене уҫӑлса ҫӳреме те меллӗ пуласса шанаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Сергей Адушкин, Игорь Зверев. Шупашкарти общество транспортне ҫывӑх вӑхӑтра улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Хӑш-пӗр маршрута пачах пӗтерӗҫ, пӗчӗк автобуссене пысӑккисемпе улӑштарӗҫ. Теприсен ҫул ҫӳревне тӑсӗҫ. Кун пирки тӗплӗнрех пирӗн сюжетра. Транспорт ҫул ҫӳревне улшӑнусем кӗртиччен Ленинградри транспорт инфратытӑмӗн институчӗ тӗпчев ирттернӗ. Халӑх хӑш автобуссемпе, троллейбуссемпе ытларах усӑ курнине, пӗр ҫулсемпе ҫӳрекен транспорт шутне тӗпченӗ. Ҫавӑн пекех халӑх хушшинче ыйтӑм ирттернӗ. Наука ӗҫӗн пӗтӗмлетӗвӗ вара ҫакнашкал. 21 маршрута пачах хупмалла, 15-шӗн ҫул ҫӳревне улӑштармалла. Троллейбуссемпе пысӑк тата вӑтам автобуссем хушӑнӗҫ. Маршруткӑсенче ытларахӑшне ҫул ҫине кӑлармӗҫ. Так как все маршруты. Хулара пурӑнакансенчен ҫӑхавсем нумай. Эпир хамӑр та куратпӑр халӑх мӗнле турттарнине. Ытларах ҫӑхавсем коммерциллӗ автобус тӗлӗшпе нумай. Вӗсем ҫул ҫӳрев правилисене пӑхӑнмаҫҫӗ, хӑвӑрт ҫӳреҫҫӗ, юраман ҫӗртех пӗр-пӗринчен иртсе каяҫҫӗ. Халӑха юраман ҫӗрте кӑлараҫҫӗ е лартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та пӗчӗк автобуссене пысӑккисемпе улӑштармаллах тесе шутлатпӑр. Паян ҫул ҫинче 62 автобус пулсан ку хисепе виҫӗ хут ӳстерме палӑртнӑ. Маршрутлӑ таксисен шутне вара 488-тан 128 ҫеҫ хӑварма йышӑннӑ. Пысӑк автобуссене халӑха турттаракансен хӑйсен туянмалла пулӗ. Ҫакна валли вӑхӑт парӗҫ. Хула администрацийӗ вӗсемпе вӑрах вӑхӑтлӑха килӗшӳ тӑвӗ. Ҫавӑнпа та тӑкакланса шар курас хӑрушлӑх ҫук. Проекта пӗр кунта пурнӑҫламӗҫ. Ҫавӑнпа та ку никамшӑн та кӗтменлӗх пулмӗ. Халӑх шухӑшне шута илсе унта улшӑнусем те кӗртме пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Кристина Адюкова, Мария Леончик, Игорь Зверев. Канмалли кунсенче Чӑваш Енре пурӑнакансем сывлӑхне тӗрӗслеме тата ӑна ҫирӗплетме пултарӗҫ. Чи малтанах больницӑсенче организма тӗрӗслеме май пулӗ. Республикӑри кардиологи диспансерӗнче, хулари пӗрремӗш тата ҫиччӗмӗш, иккӗмӗшпе виҫҫӗмӗш ача-пӑча больницисенче уҫӑ алӑксен кунӗсем иртӗҫ. Шӑматкун унта терапевтсем те, ытти тухтӑрсем те йышӑнӗҫ. Ҫавӑн пекех флюорографи тума та, анализсем пама та май пулӗ. Анчах маларах регистратура е сайт урлӑ ҫырӑнмалла. Хӑвӑрпа пӗрле паспорт, медицина полисне тата СНИЛС илме манмалла мар. Чир-чӗр аптратмасан вара ҫак кунах республикӑри физкультурӑпа спорт комплексне кайма пултаратӑр. Унта шӑматкун сывлӑх кунӗ бассейнсемпе тренажер залӗсем тӳлевсӗр ӗҫлеҫҫӗ. Синоптиксем те хӗвеле те ҫумӑрсӑр ҫанталӑк пуласса систереҫҫӗ. Эппин, канӑва уҫӑ сывлӑшра ирттерме те май пур. Шупашкарти Кванториум Раҫҫейри чи лайӑх виҫӗ технопарк шутне лекнӗ. Вӗсен ӗҫне пӑхса тӑракан федераци операторӗн рейтингӗн пӗтӗмлетӗвӗ ку. Пур рейтинга 16 организаци хутшӑннӑ, тӗрлӗ кӑтартусене шута илнӗ. Вӑл шутра ачасен ҫитӗнӗвӗсене те, вӗсен ашшӗ-амӑшӗн шухӑшне те. Технопаркра ачасем техника тата наука енӗпе хушма пӗлӳ илеҫҫӗ. Шупашкарта ултӑ юхӑм ӗҫлет. Ҫав вӑхӑтрах вӑл районсемпе хуласенчи специалистсем валли методика центрӗ те. Каникул вӑхӑтӗнче Кванториумра ҫуллахи лагерь ӗҫлет. Республикӑра пурӑнакансене кино каҫӗ акци вӑхӑтӗнче кӑтартакан фильмсене палӑртма сӗнеҫҫӗ. Сасӑлава Раҫҫейре ӳкернӗ «Экипаж», «Притяжение» тата «Викинг» фильмсем. «Смешарики», «Легенда о золотом драконе», «Снежная королева виҫҫӗ», «Огонь и лед», «Иван Царевич и Серый волк виҫҫӗ» мультфильмсем хутшӑнаҫҫӗ. Сасӑлав утӑ уйӑхӗн 25-мӗшӗччен пырать. Хальлӗхе малти вырӑнта Алексей Леонов летчик-космонавт ҫинчен ӳкернӗ «Время первых» кинофильм. Кино каҫӗ акци Чӑваш Енре кӑҫалхипе иккӗмӗш хут ҫурла уйӑхӗн 27-мӗшӗнче иртет. Ҫак кун кинотеатрсенче, библиотекӑсенче тата культура ҫурчӗсенче тӳлевсӗр кинофильмсем кӑтартӗҫ. Уяв программинче вӑйӑсем, квестсем тата конкурссем те пулӗҫ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Елизавета Зайцева сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.